Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren MB2 Commentary von mir. Ihr seht es gerade im Hintergrund, Herrschaft of Dureal ist angesagt, wie immer mit der wunderschönen Farmas. Ihr werdet das wahrscheinlich in nächster Zeit so sehen, es werden viele Black Ops 2 und MB2 Gameplays kommen. Ich kann es jetzt schon mal ankündigen, immer jeden Tag einmal Call of Duty und dann irgendwas anderes. Das heißt zum Beispiel, BO2, Super Meat Boy, MB2, Trials Evolution, BO2, FIFA 14 und dann vielleicht ein Let's Taste oder keine Ahnung. Auf jeden Fall, ihr versteht schon, weil ich denke mal, das ist ganz gut, denn ich denke mal, die Verteilung ist ungefähr so 50-50. Die 50% haben mich abonniert wegen Commentaries und BO2 und die anderen 50%, weil sie einfach eine gute Let's Play sehen wollen. Das kann ich voll und ganz verstehen, deswegen berücksichtige ich natürlich beide Seiten. Das Gameplay im Hintergrund ist jetzt nicht so gut. Ich glaube, der Inscore, also es ist logischerweise wie immer besser als eine Dreierquote. Ich glaube, ich setze den Standard demnächst mal ein bisschen höher, wenn ich mein Nuklear hochlade. Da werde ich den Standard dann wahrscheinlich ein bisschen höher setzen, aber mal schauen, wie hoch der dann wird. Denn ich habe schon wieder ein bisschen mehr erspielt. Auf jeden Fall, ein ganz gutes Gameplay ist, glaube ich, ein 35 zu 9 oder sowas. Aber ich habe euch, also wenn ihr jetzt nachzählt, werden das keine 35 Kills sein, weil ich zwischenzeitlich so Einzel-Kills gemacht habe. Und da dann halt dementsprechend ich auch die Devs rausgeschnitten habe, ist ja klar. Weil das ist einfach so ein bisschen unansehlich. Also ich habe jetzt nur die Streaks drin gelassen, also die Gunstreaks, beziehungsweise mit Predator, Harrier und Payflow, so wie immer. Demnächst kommt ein Gameplay mit Chopper, kann ich schon mal verraten. Ähm, ja, macht mir eigentlich recht Bock. Demnächst kommt noch ein bisschen BO2-Stellung. Aber so viel war das erstmal mit dem Commentary. Ich hoffe, es hat euch wie immer gefallen und jetzt gleich startet die Musik. Ich hoffe, auch die gefällt euch. Denn ich gebe mir generell immer mit dem Sound und der Audioqualität sehr viel Mühe. Haut rein und bis zum nächsten Video. Ciao, schönen Tag noch. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. You could be my one and only Cause when I'm not with you, Lowe's feels lonely Girl, I go so deep from the back slowly But it's probably better off if we stay homies Hit the street club, girls, get big tips from me When I do this show, shit, I know you're missin' me When I get back, buy you diamonds from Tiffany's Relax, girl, and you might just get a kiss from me Like this, like that, white dude, white hat Yeah, I gotta do this show, but I could take a flight back Yeah, I swear to God, girl, I will be right back Got cheese, my strap, my chain, I'm at Chevelo's We'll have you doin' stuff that you dream about You're all I think about, bathroom, steam it out Spend $2,000 every bar I'm in Get the Ritz Carlton champagne bottle You could be my one and only I can be your one Come on, let's take it slowly I'll show you how it starts Like this, like that Like this, like that Girl, it's only one kiss Relax, I know Every time I see you, girl, my heart beats fast Like I'm tryna win a race, I won't take last And you know you got a great ass Got me lost up in your curves, no great pass I ain't never seen your type before It's like you brought me to life, but now I'm dying for one Now I'm with you, my place is yours I got a stick shift, let's test drive your course Got you wetter than a diving board Lewy bag, black leather, one swipe, it's yours When you're over, so you're my award You got a place down, something I just might explore Oh, and I ain't trying to take this slow Cause when I'm with you, my heart just knows So come on, let's go Take my hand, give me a chance I could be your man You could be my one and only I can be, I can be your one Come on, let's take it slowly I'll show you how it's done Get a girl like this, like that Like this, like that Girl, there's only one kiss Relax, I know Jump, low, I already know you I wanna know who your friends are Ten one and only's, but I'm looking for a fresh start Wake up to tone, you can call this shit a head start Fall asleep in Denver, wake up in Denmark Jump, though I want you to be mine Saying that you need time, free time Girl, you need some me time Take a slow rewind, make it come three times I stay on the green, 420 is my tea time Do it the fairway, make you my only one Pulling one, Gucci shoes, canary diamonds So you know it's some Shurfing music boys, wallpaper, origami I get the thing wetter than a bottle of Dasani Rolls of your time, pee bottles coming at you Girl in the bed, I go nuts, go cashews Yes, I'm an ass dude, but you can bring them titties out Like 50 blunts as I bring the whole city out Lose You could be my one and only I can be your one Come on, let's take it slowly I'll show you how it's done Yeah, do it like this, like that Do it like this, like that Girl, there's only one kiss Relax, I know I'll show you how it's done Cheers Cheers